Merci, datt der mam Astrid a Jérôme Lulling Lëtzebuergesch léiert. Haut schwätze mer iwwer d'Deklinaisoun vun den Adjektiver. En Adjektiv äntwert op d'Fro Wéi ass dat? Wéi ass d'Haus? D'Haus ass grouss. Wéi ass den Hond? Den Hond ass kleng. En Adjektiv kann e Substantiv beschreiwen. Steet d'Adjektiv virum Substantiv, da gëtt d'Adjektiv deklinéiert. Dat ass e groussen Dësch, männlech. Dat ass eng grouss Fläsch, weiblech oder féminin. Dat ass e grousst Kand, sächlech oder neutre. Méi dozou an e puer Minutten. Steet d'Adjektiv hannert dem Substantiv, da bleift d'Adjektiv onverännert. Den Dësch ass grouss. D'Fläsch ass grouss. D'Kand ass grouss. En Adjektiv kann en Adjektiv beschreiwen. Dat ass déi typesch franséisch Kichen. Dat ass e richteg dommen Enseignant. Gëscht war et schéi kal. En Adjektiv kann e Verb beschreiwen. Hie spillt gutt Tennis. Hie schwëmmt ganz elegant. D'Adjektiver kënne gesteigert ginn, glécklech, méi glécklech, am glécklechsten, räich, méi räich, am räichsten, Aarm, méi aarm, am äermsten. Méi dozou vläit eng aner Kéier. D'Adjektiver kënne substantivéiert ginn, schéin, dat Schéint, al, deen Alen, dat Aalt, räich, déi Räich, aarm, déi Aarm. Mat es no engem Quantificateur, eppes Deieres, eppes Dommes, näischt Intelligentes, näischt Flottes, vill Gescheites, wéineg Schéines, all Guddes. Am Dativ mat em, Och mat eppes Deierem kann ee bäilafen. Verschidden Adjektiver funktionéiere mat enger Prepositioun plus Akkusativ, op, iwwert, Hien ass gespaant op d'Resultat. Du bass enttäuscht iwwert seng Äntwert. Plus Dativ mat vun. Hatt ass zefridde mat dem Resultat oder mam Resultat. Mir si fäerdeg mat eisen Nerven. Wann d'Adjektiv virum Substantiv steet, dann ännert d'Adjektiv jee no Zuel, Singulier oder Pluriel, Geschlecht oder Genus, männlech, weiblech, sächlech, Fall oder Kasus, Nominativ, Akkusativ oder Dativ. Hei elo nach d'Tabell mat deene verschidden Deklinisounen. Attention, quand un adjectif est utilisé devant un nom de genre féminin, neutre ou devant un substantif au pluriel, on utilise la forme tonique de l'article défini. D'Fra, déi schéi Fra, et non pas d'schéi Fra. D'Heft, dat klengt Heft, d'Kanner, déi schéi Kanner. Article indéfini singulier nominatif. Du bass en aarmen Hond, masculin. Du bass eng aarm Dauf, féminin. Du bass en aarmt Meedchen, neutre. Article indéfini pluriel nominatif, Dir sidd aarm Hënn, dir sidd aarm Dauwen, dir sidd aarm Meedercher. Article défini singulier nominatif, Du bass den aarmen Hond, du bass déi aarm Dauf, du bass dat aarmt Meedchen. Article défini pluriel nominatif, Dir sidd déi aarm Hënn, dir sidd déi aarm Dauwen, dir sidd déi aarm Meedercher. Akkusativ, Du gesäis en aarmen Hond, du gesäis eng aarm Dauf, du gesäis en aarmt Meedchen. Akkusativ, Du gesäis aarm Hënn, du gesäis aarm Dauwen, du gesäis aarm Meedercher. Akkusativ. Du gesäis den aarmen Hond, du gesäis déi aarm Dauf, du gesäis dat aarmt Meedchen. Akkusativ, Dir gesitt déi aarm Hënn, dir gesitt déi aarm Dauwen, dir gesitt déi aarm Meedercher. Dativ, Du hëllefs engem aarmen Hond, hien hëlleft enger aarmer Dauf, dir hëlleft engem aarmen Duerf. Dativ, Du hëllefs aarmen Hënn, hien hëlleft aarmen Dauwen, dir hëlleft aarmen Dierfer. Dativ, Du hëllefs dem aarmen Hond, hien hëlleft der aarmer Dauf, dir hëlleft deem aarmen Duerf. An elo den Artikel défini am Pluriel, Du hëllefs den aarmen Hënn, hien hëlleft den aarmen Dauwen, dir hëlleft den aarmen Dierfer. Oppassen, den n kann ewechfalen, Du bass en aarmen Hond, du bass e gléckleche Fësch. Zwee Adjektiver hannertenaner, Du gesäis en aarmen, dënnen Hond. Du hëllefs engem aarmen, dënnen Hond. Du hëllefs enger aarmer, dënner Dauf. Mä am Däitschen, Du hilfst einer armen, dünnen Taube. Hei nach e puer Beispiller, Ech wënschen dir all Guddes fir däi Gebuertsdag. Ech wënschen dir e gudde Rutsch an dat neit Joer. Hatt wënscht hinnen nach vill kleng Butzen. E schéine gudden Owend, schéi Feierdeeg, gudden Appetit. Dat war et schonn nees. Keen einfacht Kapitel, dat ginn ech gären zou. Hoffentlech bis déi nächste Kéier. Merci dass der mam Jérôme a mat mir Lëtzebuergesch geléiert hutt. Dir fannt all eis Lektiounen och um Internet. Op dem Site www.bonjour.lu. Bis geschwënn! Au revoir.